Dayang Sumbi, sudah waktunya kamu pergi ke danau. Karena mustika itu sekarang sudah terlepas dari tubuhnya si Tumang. Apa maksud Aki? Ini sudah takdirnya Dayang Sumbi. Dia berasal dari danau dan hanya karena kekuatan mustika itulah dia mampu bertahan hidup di dunia manusia. Jadi siapa sebenarnya Dayang Sumbi itu? Dayang Sumbi, dia adalah ratu di danau itu. Jadi dia harus kembali ke sana. Tidak, saya masih ingin di sini. Kalau saya kembali ke danau, Sangkuriang akan kehilangan saya. Maafkan saya, Ibu. Saya tidak sengaja. Ki Lengser, tolong selamatkan ibu saya. Menyelamatkan ibumu? Yang bisa menyelamatkan Dayang Sumbi hanyalah kamu. Aku? Iya, hanya kamu. Bagaimana caranya, Ki Lengser? Apapun akan kulakukan untuk menyelamatkan ibuku. Kamu pergi ke Ki Lagedug. Hanya dia yang bisa mengajarkan ilmu kesaktian untuk bisa menyelamatkan nyawa ibumu. Di mana ia berada? Dia berada di Bukit Cerian. Di sana kamu belajar kepadanya. Tapi ingat, waktu kamu hanya 10 tahun. 10 tahun? Aku bisa kurang? Tidak bisa. Itu sudah harga pas. Belanja di mall nggak bisa kurang. Bang Dapa. Apaan sih? Berisik banget manggil-manggil ah. Dapaan? Nih, ayah lagi buat perhitungan anggaran bakal ulang tahunnya Sudin. Kira-kira berapa duit nih Bang yang bakalan kita keluarin? Ya tergantung. Lu mau yang mewah apa yang sederhana? Yang spektakuler atau yang biasa aja? Ayah sih maunya yang mewah tapi sederhana. Yang spektakuler tapi irit. Gimana? Bisa nggak tuh Bang? Menurut lu bisa nggak? Kan ayah nanya, nggak pernah nanya balik Bang. Lagi lu ada-ada aja. Mau mewah tapi sederhana, mau spektakuler tapi ngirit, mana ada? Ayah nih ya maunya ada kembang api. Wih, pakai kembang api, mau tahun baru loh. Terus kita ngundang grup band terkenal. Gila kan tuh Bang. Terus nanti warga-warga kumpul. Buset Bang. Nyi Banda ngundang band ngetop. Wede, keren gak tuh Bang? Manggil band lagi gaya banget. Mau bayar berapa? Gratis lah Bang bandnya. Ntar bilang sama tuh bandnya. Lu mau nggak gue promosiin di ulang tahun anak gue gitu Bang? Ada-ada aja lu. Kalau acaranya di panti asuhan bareng anak-anak lu apa, ya kali tuh band mau kagak dibayar. Nah ini di acara ulang tahun anak lu, anak Nyai Banda, Nyai paling kaya sekampung Bojong Kenyot. Manggil bandnya bayar lah. Manggil topeng monyet aja bayar, walaupun cuma ngasih satu pisang. Ya udah sih, ide aja dimentain mulu. Udah, sekarang menurut Abah gimana nih? Beneran nih, lu mau pakai ide gue nih? Iya, udah cepetan. Kalau menurut gue, mendingan diadainnya sederhana aja. Bareng anak-anak panti asuhan. Bang, mana sih? Ulang tahunnya Udin kan itu ulang tahun remaja. Masa dirayainnya sama bocah-bocah panti asuhan? Tadi katanya lu minta ide sama gue. Gue kasih ide lu mentahin. Awas selalu, bodo amat. Ah. Lagi ngomongin ulang tahun aja. Rencananya gimana? Nih, tanya sama ketua panitianya. Duitnya banyak nih, Nyak. Bakal ulang tahun aja ya? Halo lo. Ulang tahun mah cuma butuh 2 gobang doang. Nyak, boleh nggak Nyak? Ayo minta segobang aja bakal poya-poya. Dah, ke belakang lu sekarang lo. Main sama entok. Hitungin berapa telur yang udah dihasilin. Gak usah dilihat. Nah, nemu tempat juga gua. Kek, mau kemana, Kek? Ini balai warga ya? Bukan, Kek. Ini rumahnya Nyai Banda. Nyai janda. Banda, Kek, Banda. Bukan janda. Banda. Sian ya. Sian ya. Lah, kok kasian, Kek? Semoga dia dapat suami baru ya. Lah, emang ada lakinya, Kek? Saya numpang tidur ya. Kek, ini bukan hotel. Nggak usah di dalam. Di luar nggak apa-apa. Ya, saya numpang tidur ya. Siapa nawarin di dalam? Di luar aja kagak boleh. Udah nggak usah repot-repot. Pakai dikasih suguhan. Bikinin kopi air rada kental ya, sama gulanya dikit aja. Ya, kok dikata restoran? Nggak usah dipegangin segala, emang mau nyebrang. Masih kuat. Kakek. Nggak usah digandeng, masih kuat. Ah. Aduh. Nah, mesti dilaporin sama Nyai nih. Iya nih, kalau kagak kita bisa diomelin. Ya udah, ayo laporin. Gobang untuk dekor, gobang untuk makanan, masih kemahalan juga. Apa tamu undangan ulang tahunnya si Udin, Ai kasih jambu air sama air teh aja kali ya? Ngapain lo? Ngapain lo dorong-dorongan lo? Mau masuk rumah hantu lo? Iya, kan mau ketemu hantunya. Maaf Nyai. Oh ya Nyai, di luar ada kakek-kakek tuh, rese banget. Sekarang dia lagi duduk di teras depan. Hei pengawal, masa laki-laki duduk di teras aja lu ngadu sama gua? Bener-bener lo. Maaf nih, tapi kita takut kualat. Nyai kan ratu tega. Nah, jadi Nyai aja ada yang ngusir. Bener-bener lu gancus batu jadi pengawal lu. Gak ada nyalinya lu. Mundur! Ini buat apa nih tombak nih? Percuma nih di bawah nih. Buat korek kuping lu. Ini rumah hantu. Lu gede banget ya, nggak pernah nih ngeliat makhluk segede gini. Ini pasti kecilnya banyak nih minum susunya nih. Kalau ini daripada berisik ah, ntar kalau dibangun gimana ya? Kan susah ngenina bobo ini ah. Itu habis aja tuh, di situ, cepat. Aduh. Wah. Kalian bertiga mau apa? Akan kujadikan kalian santapan makan siang. Umi, lemparin kacang lu biar dia kagak bisa ngeliat. Gue lempar nih, Mataku. Bagus, Mi, bagus. Mataku tidak bisa melihat. Walaupun mataku tidak bisa melihat, tapi hidungku bisa mencium aroma kalian di mana. Ayo cepetan lemparin! Oh, hidungku tidak bisa merasakan apa-apa. Kena lo. Walaupun kedua mataku dan hidungku tidak berfungsi, tapi kedua telingaku masih bisa mendengar detak jantung kalian. Aduh, berarti bawa cepetan, saya Umi ya, Umi sabar. Rasa ini. Emang enak ah? Ambil langsanya, ambil langsanya. Gue tunggu sini ya.